Nemoj ravno, jesi ti rekao? Nemoj ravno. Onda. Ješ čuo Dena za onu go hard or go home? Kakav štitnjak za jaja? Aj još jednom, ajde fino snimi. Štitnjak, aj još Nemoj me jednom. snimet, jebe. Aj još jednom. I ti biješ ona trke, jebem ti kuruz. Nemoj ravno, jesam ti rekao. Nemoj ravno. Onda. Idem ja ponovo, nije to. Gdje se makni, jebem ti Boga, haj. Bješ tam. Nisi nijednom uzašao. Kurac nisam, ko je vamo gore? A šta da odgore ima drvo? Ma nabijem. Kako bondan? Pa ja bi se uftio za drvo. Jel poštena igra? Kuda ja uzađem, tuda ti. Sad ti moraš uzaći, a ja onda izaći. Pa Ja gledam tamo, među, jedno već toliko. Pokuš tuda. kuda god načeraš i ja ću načerati. Nećeš da će ja prebacim pit. Vidiš od ovoga, ono tamo, sredine. Između ova dva brijega malo. Gaz, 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 gaz! Eto. Ali nisi uzašao kako treba. Jebi ga pita uzao. Nije, moraš nastup voziti. Snima. Ponovo. Fucking mother. Fucking bitch. Fuck! Fuck! Motherfucker! Motherfucker! Sa uzleženja smo prešli na skakanje. Evo kuda ćemo skakati. Od ozgo. Skroz dole. Hey! I believe I can fly! Aj, koji će u bolnicu od nas dvojice, jel ti? Tu. Kako znaš? Pa zato što sluđi od mene. Imaš još lov kod kuće.
Idem ja ponovo, nije to. Sad ti haj. Ja sam završio. Everything they complicate, everything they steal your fate, every day, but you can't believe. Opet nisu zašao.